Ia fatala fatuma fafela ia tu Samoa ile ne fo ia fefela so freile ile mafta mai o to pa ia malo to malu ile fa poponga o tan klama ole Suluaulama ia so me foi le sunga fe ia Samau ia wal fa to tenga ia ole tato Suluaulama le Afiafi e fa malo to ai le malu lo telo lo tanto tudo ele ngata o wo mai masani o paanga o mongo tele se yo i mongaiti o fai ona mafuta mai de EFKS ja se no pala alo voile fato torneso o mai la spray tato fanga solo tu le ngol neve yaso ya fa malo ile malu mul paye se tato no ya uta mo mul via fa ngol neve yaso ya no le fu mo nga le yo le tua fa pito lava sa mafata lo fa itina malava itono tato tudo tina matua ia le ngata o faletua o tai o kalisia ke usiano faletua la ufainga wenga ia fa pefoi ia masiofo ia ma faletua o tai o lo tato tudo fa pito foi le fatalo foi le fionga le sa fa pito o le tina le tudo ia malole malanga manuia le utato ia ila sofreile ona ya solo to toy awale ta penanga le tudo mo le fam na tuina yo lo rato osa ya e wo mo so le aso fa sinton ya to tina ya te le la volo tu sao e mo fa ta o ino to ya wo ile to ta mai pe ale se me al fal to ina ya mo fa na ele ne aso fa pito mo to fa malo lu foi Samoa lo mai ia on o lo faanga fe molitai o ne tato paanga ia o le alem fai lava ona tolo lowina ia manatu o lo to saafi mai ma moli mai to o lo faanga ia mo nai tina mo lo lato waso ale wa tapena mai ia nai fa fianga ia wa ta kala Suluaulama ia o lo iaima pese o lo fai ia mo tina mo lo lato waso fa pito usma ia le mai mo Tali mo oelo utina a o alulau malanga memu o ulau ngutu matatalo mo oe a o tavala vala o falling ala lele ua pei o se ata ilo une yanganga ma o winga ua o masani ai mala ungangana malumai ole afiafi ngoto ifo ole la alisi uatangi fa alungo ina besenga uapei oni ange mai le langi fa solo aneleva ai tina ea etele onofo mai Oloi mata uale mafayo na tatani Ua malingi fa avai Ole malanga tapua ieto e foki mai mali manuia Afa amoe moile aligele mafayo na fatia Elo fa ua moni moe Tala ya o eletina o amai o e imafatianga
e wha moe moe I le langi I le tina o le fesoso ani tuma una te tausi o e malawe ai Ele I mapu o la uta talo Mo oe I le tele o aso Sa o le mau tonu mo oe le tina I lo uola ne I whano Yesu afa afetai O lea ua e toi fo I mai Ua ia wha amalolo o e mai ma isa e whea ngai ai O le malanga tapua ia e toi fo I mai male manuia A wha amoe boi le ali ia le mawhai o na whatia Pero wha ua moni mo E tu maui lopu lotoi O fete iai Tina e au te te talo mo oe Tina lelei Tina lo fa Mo sili sili oe I aroma penina Tina lelei Tina lo fa Mo sili sili oe I aroma penina Tina lelei Tina lo fa Mo sili sili oe I aroma penina That is so music. Ole alofa o tina. In the studio, we're back. Tonga fam. He oso aila, ole kaya fau, awa leva ngala. Kalo whae muri muri mo le poa ngofo ai runga, le kafa waka. E kakalo I le akua, e whafuisia le ola, pui pui le ala. Ao alo e mau, e sa I le poko, sua il man marama. E kusalava pe vai vailo como whai o le alofo le ki ngā e ngau ngau ia e manguia. Kusalava pe le e se kupe o iai o le alofo le ki ngā e ngau ngau ia e fia fia. Kusalava pe le mawhai whainga ka e kama whai lava inga ia awa ngei e mawhakia. A e ulei awa lava ngei ngalo le alofo le ki ngā ia koe kau ia. E a whai wafo lau lo sa I le rangi I lunga wa e mua mua. Veilo a I le alilo a kua o le kau I le ngā o lo alofa lo kau kua. Kusalava lo le lava e kama whai lava I lo pa inga e ke wha mua mua. Whawhekai mo mea uma o lo alofa le e o mai le whawawau e manga kua. Till
lava i lo inga e ke wha mua whawhikai mo mea uma o lo whale o mai le whawavau e manga kua Mama
Pelo fana oh Ele totali mai o le tātou Suluaulama i le rei Afiafi. Ia whamalo o nanga sesa le malo. Whapefoi whalaptonga tū maoti. Ia whamalo fo i. Ia ila tō o lo o anga iatu le motele sa la whai. Ia ma le waala i le tumu la iei. Nei la matai au. Ia, mo ila tō lo malangatu e. Ia e whaia satina le motele. O le tangata e manuia i le sal nei o le tangata e alu i le tūmalo le matou le tuasau. Wa foi mala satina e sau malau tamori. Ya le mea voi ari peo. Voi foi fia i mori ari peo. O matua i. Tele na wai so le mori so. Mori mai sala fai. Na fa pena o le o mo mori. No wingo pai mori. Ya ese le a so malia le leo o mori mai le motele. Ya. Tur voi le ambalo fut. Le mo tato tina. Mana ia, tarsi ia i fofanga mamao le malo. Ia, i si taimi. Ia, wa leo tato matawina. Ia, o le o tele le mori tono le tato tunu. Ia, mana ia foi a fai ele mfaina ave fafo. Ia, o le fatu manatu lava. O se fale ngosi o lo foi le. Mo le choose me va pena. Ina ia whaonga ia le nei mea lofa le atua. E wai mo ia o la tūru ma whale o le sai. E la tu te le tō. Na o la e ale mori ia. Se i vanga nala whatoa ngā mori. Ia o le mela na o le mento tō. Wai e isi a inga whapena. Whaito ngā mori voi le. Ia o isi. Se longo fia e tu i le si mori e tu mai o le si mori. O le mena. Le ia. O te longa ia la whangala o le tonga mori ale mesa. Sa whaile le tonga mori. Ia, mai se la le mori le mori singa. Ma foi o le mori mai fafu. Le lo po fua mori voi o li malmanu le toto. Fa fe per me faina ave fa fo le mori. Ia. O matua i mani. O le matua le ama se fia fata. Ai va malo toi o ele na fata manava mai ngaruenga. Ele ngate sa moni matu do mau. Fa malo atu lo to ngalo fai. Mai se lava tina. Malo tina o le pai male auli o fa le penga le na. O le ale so wa le ngata I fale o e lava le tau tei mata pala. Ia po la fo ile si o tele. Ia o e lava e file muai me uma. Fa aftai lo to sao. Fa aftai lo to o nanga fa aftai lo to tua. E tamai tai fo mai o tamai tai leo. Ia maso se au nanga lava lo ngalu e tina tonu tatu tudo. Mato te fa malo atu. Le fo ta pena mai ya tato fa fianga ya wala vale mai mwanga le tudo il rei Afiafi. Oh
eliliu ese ai oleita ai oleliu ina fatupu ina ai ole misa lauanganu Samoa ai o ngati tonu ai ole alofa e pe ona fai mai ole tusi ole tu tonu le na on mai lo so ia eliliu ia ile situ sauni na malo e pe ona feta lai mai Yesu tali tonu matau fai tato te savali lana upu na te faali tino atu matulu la tolana file mu ai e mana tua e sinile na te pone lono loto ai e lole na te fia e apene ono Tia leolana e mana o mio se fautuana o mo mali atu ne fianga se watu tu himala malama ya ile inga pele malefana Safa moe eu não fava bau e tanke ai talinga lana toge valau se dehari to sau fa mole lo ali we know a day and if I go fear oh my little tea what to watch to see only esili I owe not to for ili I na moni oh my little to a poor now Saule fama vau ai tangi pe ai talinga no tohe valau se dehari to sau
lava loa oita Fiaba aya baba masia na fanau Ele ola e fava vam Fa mole mole Loali What we know ele fai no fear Oh my leoti What you want to say early Esili I earn a joy for in the morning Mo mali to go out now Le Sophia Fia Sauli Fava A tiny bear eating on the toy Say daddy to a sound A tiny bear eating on the toy Say daddy to a sound A tiny bear eating on the toy Say daddy to a sound Son, o kama le mangu e whawhanga I fungo la. Au kama e whawhanga I upo mkala. Ma ia e manga kua le meri ngei. Sini uska. Ngai lo le ngā o le mamu e po. Lele ya nei nuti lili
Maria or Kamao, o Sawe, the Kawakuyaki or Remake, Leokele, Maria or Kamao, Levo Sawe, the Tawakuyaki or Remake Fewa in Morowa Figgy. Oh, Kama, I can work with I was okay. Maria or Kama, Walevanga, Mafia Ima. Melepeka. Ai. Olha kali o. Ai eu ngolo fa matalanga voleva na mafia. Go fayala e FM o ska ka fanga. Ai le kenga na ke lo fe. Melepeka. Ole teko. Oi caro fai ali. Venga lo masanga melepeka. Ya? Venga lo masanga melepeka. Na Africa Police Station. Police Station? La station. E che venga alla station. E che venga che lo venga baka si male per la station. Io e Piole. Oi lo suafa. Oi lo suafa. Oh, Pilapo. Pilapo. Oi. O va bene che le fa bene. Io vuoi cosa mai? Io vuoi wala malama ya. Io okay lo. Ole uia lo. La mama sani foi pessoa kakulo. Au foi pessoa kakulo. Io ngal wo pessoa o ai ke male pe. Ya. Caro vai essa fa fogo. Apel ngako. Maria lo fingalo le wo uia wala fakelsiano. Fakelsiano. Kawakuyaki o kamama. Oi le peka le ke. Kolmo ngako le peka. Ole peka makua o lo korua. A ole le peka no ngalua. E a onga ka ile universite. A ole si le peka. Ole kau ya le peka. Oi mana malama ila ufa makalanga le paya. E kolu aule peka. E Maria or kamao. Ele wa se balie. Ele wa se balie. Permako. Wai vai esa fa maka. E Maria le peka nga mafio e mai ba. Ele si le peka de kuakole, refalo el pulmão. Se Maria or kamao. O uia wana mal. Io lo che non mal, ma adenga e foi ele a mio pensare mele. Oi le peka de que. Le peka lo malua. Ya la wala aura ya le peka. Ya. Le peka. Wow. Aku lo fale por
Kaya usah kau fasih lo kau. Mango fe ko le ya ke o yo ke le fe la ka ha ne wa do. Ya lenga. Vai mai koru ko le peka. Ya o la ngolo o kinga. Le peka fo. Yo Peka kasian ma ko pe fa ha. Ai le ba ke la ko inga. Ya na ngolo ka mai fa pe. Ke lo ku mai lu ngama go fo fa ku se yo sai mai ko. Ya wa na se o wa do. Na kere ka ka sa wa do. Orang kere fongi nggak kuah ya kau. Udah kau video mah? I know. That's my number. Please, honey, I call you. What's your answer? Okay, kalau mau orang kere kau kan. Aku yang kau ingat kau salah. Saudara saya sosang ya. Apa yang kau ingat? Malu lewat saudara peta. Ya, baru buat. Lewat saudara. Beleng aku. Sosok mai. Wa ufano ngwa kau kingaro mangawaya kiwe. Ale wa makal ngomalo walo ifaf. Olo walo ya. Ay afay ngalo kala ngomalo wa singa ole peka. Ya. Ya ole ale kongoro wa. Le peka lo ngalo. Ole peka wa mai. Ke mangai papa iya mau. Ha? Papa iya mau. Ya. Ke mangai papa iya mau apa? Papa iya olo. Ese bien al pawal me orsa upapokan gitu. Yo sekarang kali malam-malam mau urka kau kuspaya. Ah? Padi iyo. Oke dah mau fakong al kuspaya. Lah kau mau foyo. Yo mali urka ma. Oda ke mangawe ayo en badi. Ole peka makua urka wai. Olo vai boy. Ole peka lo makua. Kalau orang susu ya le. Maria iya. Ke mangawe ya bakule peka la kiki po le peka lo ngalu. Lo ngalua. Iya. Oleh aro vai boy po malete kacau isi usul ke lo vai boy po. Que alofa o ero angalo. Iya, oke deh ulur tamam. Foi ngai o come. Iya, le. Ya sumaya langsung alfa fengang sih. Iya. Walu fai boy. De le la fai nei. O yo la fai. Iya. O fesilia fai awe mua. Iya, le. O lo ngo come. Iya. Que alofa ya come. Oke alofa ya come lango fai au fai pipong. Ha? Oke alofa ya come lango fai au fai pipong. Oi que lo le ngofo mo come. Make ngofo male peka lo ngalua. Oi le peka que lo fai boy po. Le peka. Wow. Wa mai. Yo le peka lo ngalua fa bol. Ole peka lo ngalua que lo ngofo. Que lo fala ya le peka mo ngua. Ya le peka mo ngua. Oke alofa ya lango kingao le peka le la manof. Why they come out of Becca? Come. Come or if I say veo que vea cuál es el fafo caño. María langsung al fafe ngang. Ya, ahora mai le fa ko le bala. Ahora le me. O pepa fa po. O que fa mal bale. Am ko ka ele mo sa sagi o. Ale le on ko que le ka ele mas ko ina le. Ya. Te alofa. Why don't mo? Pelengak. O pelengak. Pelengak ko que alofa. Iya. Que alofa ya le peka. Oke alofa ya le peka lang alela manof. Wa mai le peka. Ya? Wa mai le peka. Ola alfa le mai kinga le peka. Le peka lo ngalu le ke gai. De ya, ile la ma fa ipo. Ya. Ole mama le. Ambai lo lima. Le peka. Le mama wa fa pa yaina.
Ole mama ole au. Fai ole atopu sema ya le peka ya popo lungo nga au. Tangwe mai le mama ya le peka. Le peka. Yo le mama le mo. Papa yel tama tanga le Afiafi. I love you le peka. I love you too, Ori. Pelenako. Peka. Makwamang liangan lawan. Waeku kong limesa wali sabini. Wawosa lo fafa. Ya fa malot foi ni avta vale. La tu nga lo fai. Ya fa pe foi le official foi lo tusi mal teu tupe. Ya ma official malo nga lo ai fonga faleono. O lo ye foi le tau tua le maftanga hotina. Ya lo official fanua. Ya fa pe foi le anche sano, lang fa missionale. Ya ole au nanga voi le fale ale kalesia. Ya lo ye foi manai pisinisi la fo fanua, official loia. Ole tautua le clear image, ole fale sui, ole tele yo nanga ir fonga fale ono se ma. Tele o nanga ir fonga fale ono. Yo ale foi me fale sui, fale nifo. Yo fale nifo. Ya pe no fa malotu ya tapio nga singa lunga le avta vale. Ira o pasi ave loli, ave kiliva. Yo pe ni veta. Yo sa ta fa longo ese. Se fa la vita vale. Ya. Me le lo ai o lo fa foi le na ya tatu avta vale. Ya mi se la o avta vale la pasi se light. De fe ave ia malo tatu atnu ya fa malo tatu programa ya tuto. E ngata foi le avta vale samone. Fa pe foi atu no mau me lo to la papa ai. America Samoa, Hawaii, New Zealand, Australia, me malo tele. Tau tuana lava sa ngale mu. Olo yai lava ilungo au to wala mesa wala fafo. Yo. Olo yai lava ia maila fatula ngaina ia mailea area male area wala. Le pe nei Samoa. Ia o sa ale ru ko i ka langa o ai kwa wa ki nei sa. O tele o ngalu ngala. Nei ma tua mana tina voi New Zealand. Po atu i fa. Le pas. Le to tele le. Ya fa foi ina ya pasi ya mana ya o ngalwenga nai ya tunu fa ya ma le pasi o fa tu langa ina le ya me ro tu ya ile pe ni tu solo ro tu yo fa tu yo ma tele foi na pasi po la vala fa tanga la ma wat tong yo ele pe tato e alu la to le pasi le lo le sia taval ono tulingo tanga foi e wa foi na lan tu pe mo yo fa malo atu mo na nanga fa tele lo tu soi fonga lue ia malo le tautua na tse ma ole wa tapena mai le sa tu planga televo mai se vingo le tua ia me fa mo tale ono tu lai tatu te tai ia ole tatu Tapuaiga Afiafi ia tatu sa uninga le Afiafi ele tu la ono ia le wa penaina ele e fakasa mai fale tangalo se vai ia i laro te inga small fa fenga ya va weli sanirivi mai al tatu Tapuaiga na te foi mai le tatu fa salalonga ia e fa wau le tatu kala ba Suluaulama ele ngata o falinga ia fa pe foi ni so fa salalonga maliu ia wale do sila fia le mamalo le toro mai le mai mo ele sa tu pulang ma foi pese ia mal tatu Tapuaiga Afiafi le tulai ono na o tawina emali telefungala au mtapiaina watanulo umafau o alo matamafana wasili eselo now no tafeto wala a o elo tu exita so
ile tatalo ya lala o loli ya manu ya o faiva elua pelu lo fatu malea tua na tauta vita I wanna follow na letama na alanga yo suwa awe ia tuna olela na finang lo ia faya o manu ia na oletawa na no ho oe o se au na le au say oh na le au na oh oh e paleta it's a town molo molo no te tapuaiga e lai le te talo ya la oh loli ya manu ya ufaida elua
ua sili mea le seunga I whaiva o le so. Ma lole on sai iau whiau Samoa. O le malama ua ngai atu. Tātou whafo I le vi inga o lo tātou utua. A wawana whaia mea silisili. Tātou tampua I le tua I le nei Afiafi. Tātou te talo. Nganga sae lo mātou mālosi. O lo mātou whesoa soani e sili o na lata mai. Pa I maia mo I mātou I le nei tu la. O mātou iai le tāpua inga I whaafo iai lo vi inga. Ma e a whe au o le so. Ia mātou whaia mea uma. Ina ia vi ia I lo mamalu. O la mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou wali whaola. Ameni. Tātou vi le atua o lona vi inga o le pese. Tau se lau ma le ono. le faitauina o le tusipaia mai le feagaiga tuai o le tusi a le perofeta o Esekielu o lona mataupu e se fulu ma le fitu o le feupuamua le feupu e fā ma le feupu e lua sefulu ma le lua i le lua sefulu ma le fā o te faitauina o nisi o afioga paia o le tatou tua ua o mai le afioga le alii iā te au ua faapea mai le ataliia o le tagata ia e fai atu se tupua ma sauni atu se faataoto i le aiga o Isaraelu
Ia whapea atu. O lo whapea ona whetalai mai o le li le atua. O le ae to tele, ua ti tele o na apa au. Mafulu apa au umi, ua ulu o na fulufulu. Ma pule pule, na sawi le panona, ma na avele moe moe o le arasi. Na ia fati le tumutumu o na moe moe, ma na avea i le nuu whaatau oa. Wa ia tuuai le aio tangata whaatau oa. Mai le whenga inga fau, pe teru mua o lona mataupu mua, o te whaitawina mai le whaupoe tolu, le whaupoe iwa. Ia whawhetaia le atua le tamao lo tātou ori o Yesu Keriso, o le na whanau whauwina i tātou ona o lona alofa tele, ina ia iu i le whaamoe moe uaola, i le toi tū mai o Yesu Keriso na ie uoti. Ia iu i le tofi e le pala, e le aise le anga o iai, e le mamae lava, o lo o teu i le langi mo o tau. O e o leo ina e le mana o le atua i le whātua tua, ia iu i le whaola tanga ua saunia, e whaalia mai o na po e ngata ai. O lea wau tau oli ai, e ui lava o na whanoa noa o tau i nai aso nei, i tofo tofonga i se. O le tofo foi o lo o tau whātua tua, e sili o nao ngā i le auro e whaumatia. E ui lava ina tofo ina i le afi, e avea mamea i uai le vi inga male mamalu, male manuia pe a whaalia mai Yesu Keriso. Tau te lei loa atu o ia, a walo lofa ia te ia. E leo wa ai atu nei foi ia te ia, a o lo whātua tua ia te ia. Tau te oli ai male fia e le matalatala ina, e siri ese lava, e maua foi lei unga o lo tau whātua tua, o le whaola ina leo o tau wanganga. Whaamalama mai le nganga o le atua inisi o nā whionga ua whaitau ina, ia te ia lona vi inga e whaavavau. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le nganga pa ia, amene. Wa whaanga ina alfa upo e tolu, mai le peteru mua mataupu mua na whaitau ina, e whai mamatua o le launga, o te toi whaitau ina, ia whawhetaia le atua le tamao lo tātou wari o Yesu Keriso, o le na whanau whauwina i tātou ona o lona alofa tele, ina iei ui le whamoe moe uaola, i le toi tū mai o Yesu Keriso na ie uoti. O le autua ma whauwhaunga whaleanganga o le nei Afiafi, o le whamoe moe e tupu pea, o le whamoe moe e tupu pea, o le whata autona whai atu e Esekielu le perofeta ia Israelu, o loo whaamatala e aeto ti tele e lua, o le la au le arasi, ma le la au le vine. O le aeto mua, o Nepukanesa ma le malosi o Papelonia, e lele a e ilunga, matu i le arasi i le panona, e nate sei le moe o le arasi, o loo ola i le panona, e ave fatasi ma fatu la au, ma toto i Papelonia. O le whailo o le malosi, o le a whaau matia i le nu o le atua. O le moe le e sei mai o le arasi, o le ata o le tupu o Iakina, le tupu o le nu o le atua. O fatu la au, o tangata tāua ia o le nuu. E whawhati e sea le moe, ma ave fatu i Papelonia. O le ave sea o le moe o se la au, o le amatanga le o le whaasolo ina mate se la au. E le to se wha moe, e whaawau pea le ola o le la au, o le ave sea lo na moe. A pea le ata, le ave sea o le tupu, whaatasi matangata tāua le nuu, o le a whaasolo ina mate atu le nuu.
Le valoanga i le mea o le atau nuu ia Israelu. O le avelo na malosi e Papelonia, matui i Papelonia. E osi foi le whengainga mai lato, e no nofo ai Papelonia. Pe tai fai mai le tala o le whata oto. Ua so solo a o le moe moe lea. Ua so solo a ngai ai kupito. O le aeto lo na lua lea. O le pule ma le malosi o Farao. Fai mai le tala, na sa ili ai le tupo se te kaia ina ua fai masuia i akina. Ua faa uo i a Farao ma i kupito i lona malosi. Ina se i fato i lalo ne pukanesa a peita. A vea lea mala ua toi foi mai ei loa ma ne pukanesa. Ma olo pala le a aipa ia ma le nu o le atuha. O le angai o se te kaia ia ai kupito. O le ata o le wha moe moe o le aise mea. Ua ngalo le atua. A so se tangata whapea. E whesa ngai pea lona ola. Ma le to ilalo. Pea whai ngalo le atua. A ui lava i lea. O le whai upo e luas fulma lua, luas fulma whaam ta upu lea na ufai tauina. O le tala i le wha moe moe e tupu pea. A wā mai le atua le mea lea. Le atua na te whaia le mea silisili ma le mea o fofongia. E le o iai le malosi ma le loa le tangata. Na te toto ina le moe moe o le arasi. O na avea lea ma la au mawhala. E sili lo na mawalunga i la au uma i le panona. O le la au foi. O le a whai maofanga o manu whelelei. Le ata leo le atua. E na te toi tuu le whamoe moe. I le mea wa le eise whamoe moe. Le atua na te whamau te tie. O na tangata ai whamau a lalo ifo. Le tangata whasau sili. Le atua na te liliwina le la au mango. E whai ma la au lauola ola. E ma whai foi le atua. O na avea le la au ola. Ma la au mango. O le wheau. Ina ia tupu pea le whamoe moe o le nu o le atua. O le atua lo lato whamoe moe. O le walau leo telefo i lea le apostolo Peteru. I lau kerisiano i teimi o puapua ngā. Na whenga iai ma le auso o na o le tala lelei. O le wheau ina ia manatua le alofo o le atua. Na avea ai le sātaulo. Na avea ai le tunga mau o Jesu Keriso. Ma la asanga o le whaamoe moe tupu pea o le au kerisiano. O sauanga e le o le mutaanga le o le kerisiano. A o le whaito toa e ui atu ai. I le tofi e le pala. O le whaamalosi a le apostolo. Ui lava na whea ngai ma whaingitaa. Ta ofi maupe umaya o le whaatuatua. A waolo o teu e le atua i le langi, le whaamoe moe lea, o lea. O le whaavavau. O le whafangu lea Samoa. A o tui o tātou tau au le ngā luenga pele a Keriso. Sa tūtu lima mai o tātou tua āua mawae. Ua tā o oto mai tia saa. Ma le au whai ngā luenga ua mapu atu i o lātou a inga ua manu mā loi whaingta. Sa lātou tau pati i le lave o le ola. Se ia manu mā loi whao songa ma tofotofonga o le ola. Ma fue se alo lātou loto te tele. O le whaamoe moe tupu pea. O le tali tonu o lo te wina i le langi i le tofi o e le pala o le tangata whātua tua. Le tangata e o mai mea whaingata. E tupu pea lo na whaamoe moe a wāho lo pipi i atu i le atua. Amene. O tātou talusanga, tātou whaalatalata i le atua i le tātou tatalu.
tātou i fōma te tālu. Le li o awe lo mātou tupu mamalu. O ai ese tusa malawa fio. Wa o lawa fio le atua o le ola ma le manosi. Le atua o le fuafuanga. O le atua e pule au au i le langi ma le lalolangi, ma lalo ifo le lalolangi. Ua mātou vi ia lo suafa mamalu i le nei Afiafi. Awa ngai ese atu le malamalama. O sauni foi le pogi sae ufi i mātou. Awa le vao ia i le whaafitai mai o tangata. O le taulanga ma le vi inga mai a Samoa. Ina se i whaafitai atu i lo walofa ua tele na ua. Ua ngā solo manuia le tele o whaamoe moenga o whiau mangaluenga. Malava singa o le aso. A wasa e tautai lo mātou wola ma le wholaunga. Whaafetai tele le atua i to mai maanga waa ese. Whaafetai lau leo leonga i lo mātou wola i li nei aso atoa. A wawa sao i mātou i whaingata. Ona o lau pule alofa. Mātou whaafetai o le lei le atua. O lauta mau a inga i so se ala mo lo watunuu. Ua mātou mawhai o nā tia e ai e le ngata o lo mātou mālo. O nuu maa inga e maise o lau ngā luenga. Mātou whaafetai le atua. O na o wafionga i le umalo na o ngā. E a o i e whaatonu mai i mātou i ala o lo finangalo. Whaafetai le mana o lo nganga pa ia e tauto lua i lo mātou vai. O le fesoasoani sili lea mo i mātou. Ai sili e le mātou whaafitai o le whaolotanga tele na e sauni. Le maliu ma le toi tū manu mā lolo mātou wali whaola. Ia tū mau i la ua fio le vi inga e whaavavau. Whaamangalo Samoa e le nei aso. Wa vea foi lo mātou nau i whiau matiute. Ua ngalo ia i mātou la ua fio. Ua mātou whaangalo foi teimi tāua mo oe le atua. A wawa pupu o mātou loto i le tele o mea. Ma le tau whetu linga o le sai linga o le ata mai. Ma le tamau a inga. Ua mātou i lo foi ua mātou le whaamaoni. Ia mātou whiau matiute o le nei aso. E le ngata o mea ua mātou whai. Au mawhauwhaunga o mātou loto waleanga i mātou. Le atu wai. Whaamangalo mai Samoa lo watunuu. Whaamangalo mai i mātou uma. I le toto tāua o Yesu Keriso lo mātou whaola. Alofangia lo mātou malo. Ona taitai le li ie. Ia e foina le poto ma le ata mai. Ma e whaasoa Yesu sia o loa nganga. A wale manuia o Samoa mo ata e au. Ia e whamanuia i tangata whai ngā luenga i so se matata. Ma so se ngā luenga. Ia e whamanuia fo ia i lātou o li i matama i tai fo mai. O loo ngā lulue a wale manuia o Samoa. Ma le tau mawhainga o le whamai. Anga le lei fo i le fisosoani. A malu o le malo. Mātou te talo le li ie. O loula mamana e sao ai Samoa mai whaingita ma puapuanga. Anga le lei le atua. I atu nuu ma malo. Ma so se whaalapo tonga. O alolofa mai mo le ati na e o Samoa. O mātou wala awi la wafio. Whaamanuia o mātou tamama tina mātutua. O le tapua inga o lo whaia i tonu a inga. A wā Samoa mo ata e au. A lo whangia foi le ngā luenga whaalu alu. Ai kale sia kerisiano uma. Whaamanuia i kolisi whawhai whiau. A wā leo la o tauina o lau au whai ngā luenga.
lo fina ngalo ma le tala lelei. E whamanuia foi le walesi, whaasalalau o le TV. O lo whai lo atu le tala lelei o le manu malo. Ia e whamanuia ia i latou. Oi o lo whanoa noa le li ie. Whaamawhana atu lo wanganga. I latou foi o lo whaata o tolia i ngase ma mai o le tino. O laua fia o le fo mai sili. Pa i mailo wa au wha amalo lo mo o tangata. A lo whangia lau wha nau pangatia i so se vaenga le lalolang. E le ngata o wha mai. A o taua ma whi vai a inga. A watu lau file mu le tua. Ine i sao loto o tangata ma le oli. O mātou talo le tua. Tātou mala wa fio le neipo ngisa wanga i mai. Leo mai oe lo mātou leo ma moe sili. E saunga le muai lo mātou wola i whaingata o le pō. O nisi o a mātou titalo. Le atua ia whaia lava lo fina ngalo pa ia. O a mātou wole ala ia Yesu le li whaola. Tu maumai o mātou lunga malunga o lau whanau umai le lalolangi. O lo manuia ma lo fi le mu le atua le tamaa. Le alofa muti vale o Yesu Keriso o lo mātou whaola. I le male mafutanga malaua fia o anganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amene.
O a whaafonga na tātou te roo I le whetalai mai o le tua. E ala I leo whainga runga te tofi e peo na iaile mana wanga whale nganga. Ia ua talinga whialongo lava. E pei o le tala e whai leitu. Ia le whea o le tala lei nei Afiafi. O le tala lei. O le whamoe e tupu pea. Ia. Ti ngā lava na ngai lu tātou atinu. Ia ma wha mai. Ia ma tere whawhitaru ne vai tau. Ia ai tupu pea lu tātou whamoe. E tātou te taunu se taunu unga lei. Ana ia, ta ua tele na whamanatu. Malo si au, whaloto tele, ta whangu ia te oe mau. Na ia o tātou la ngona pea, e leo tū la fo ina I tātou e le tua. O leo tapena mai ia tātou whalinga, ia wale rof silfia, a maia, o na toi fo I mai leo le tātou kalama, o le re Afiafi. Whaasile silanga mai leo ofisa o whainga pālota. Whaasile silanga whalawe tele o le whainga pālota lai titi, mo le tu malo pālota o ngā ngai whamaunga numero lua. E tu sai ma le poroa inga mo le whainga pālota lai titi, mai le whonga whetalai o le whono au whai tu la whono. I le aso lua se fulu a perila lua olo lua, ma vaenga tasi wha avalu pui pui lua, tasi wha aiva pui pui tasi, ma le tasi wha aiva pui pui tolu, o le tu la whono whainga pālota lua o tasiu. O tuina atua I nei le whaasile silanga, o le whaasala launga o le whainga pālota lai titi, mo le whiwhilia o se sui usu whono o le pale mene, mo le tu malo pālota o ngā ngai whamaunga numero lua e whapea. Mo mua, periota mo whiwhilinga o sui tau wā, te tala I le aso tofis fumalua me lua o lo lua, tapunia I le aso wharailes fumaltolo me lua o lo lua, I le fumalua I le auli. Lua, aso e whaangata aile to e whauia I tua o whiwhilinga o sui tau wā. Aso wharaile luas fulo me lua o lo lua, I le fumalua I le auli. Tolu, aso le whainga pālota mua mua. Aso lulu, mua iuni lua o lo lua. Wha, aso e whaatino ele whainga pālota lai titi. Aso wharaile, tolo iuni lua o lo lua. Malona lima, aso e te whaafoi aile whasala launga o le whainga pālota lai titi. Aso ngafua ono iuni lua o lo lua. Whai ai mulinui le nei aso wharaile ono me lua o lo lua. Sainia, le whau Francis Ainuu, sui komisina o whainga pālota. Notice from the Office of the Electoral Commission. Public notice of the right for by-election for electoral constituency of Ngangai Whamaunga number 2. Pursuant to the warrant for by-election issued by the Speaker of the Legislative Assembly dated the 20th of April 2022 and Section 148 bracket 2, 149 bracket 1 and 149 bracket 3 of the Electoral Act 2019, right for by-election is hereby issued to elect one member of Parliament for the electoral constituency of Ngangai Whamaunga number 2. Nomination period opens from Thursday the 12th of May 2022 and closes on the Friday the 13th of May 2022 at 12 o'clock noon. Last day for withdrawal of nomination, Friday the 20th of May 2022 at 12 o'clock noon. Pre-polling day is on Wednesday the 1st of June 2022. Polling day is on the Friday the 3rd of June 2022. And lastly, return of right for by-election Monday the 6th of June 2022. Dated at Mulinu this Friday, the 6th day of May 2022. Signed by the Whau Francis Ainuu, Acting Electoral Commissioner. Sa mauolo ia le tātou wharinga le mariu. Le ua tāpena mai ia mo le rei Afiafi tātou whasalaunga. O lea le ataligo iai mo le whasalaunga le mariu. Ia mai au na fwoi mai lea ia mo le whamai eino le tātou kalabara Suluaulama I le rei Afiafi. Whasalaunga o le mariu. O le potala o Samoa. O le ele a le mali e vai. O le maa e whaafua I ngā lu. Eilo ai le vailuanga o le tai. A wao Samoa o le niutui. O le waa e whaauwhinga tā. O le sami loloto. E leso ona whangota. Sa ngole ai se tautai. Tulau na ia. Tulau na ia le pa ia o ainga malato tama. O
tama maola to wainga. Leo songa pule matumua. Itu au mala taua. Ainga ile tai maleva au fonoti. Tulauna le paia o taitaio e kanisia. Le paia ile au whainga luenga tofia le atua. O lo tala whauto i so se tafo Samoa. E nono manu awa se manuia o sio tato te noo. Tulou lama. Mangaloia so matu leo. Matou te whaasila sila atuai ma le loto wanuti momoia. Le tuua o le malo e lo matou uso. Le tuangane, le tama peleina, le susunga i le moile oi, le tofa le suafa, i a loli vaa tausili. Le tuua o le malo, e lo mato uso, le tuangane, le tama peleina, le susunga i le moile oi, le tofa le suafa, i a loli va tausili. O le sa fa sao i lona maota i pito so i vai pua. Talofa ua toa i nei le timu, ua ta ape papa, ua ta fea le tau ofe, ua ngā solo au. Ua le pa ia o le ainga Samoa le oi, o le ina i launa o, le susunga i le lala maota, o le tama tautu mua. Talofa ua tulolo le toto o sautu vai, ma le mamalu i le ala taua. Ua langia foi fale toi, o le tupua o le whautu ngā tangi atu mua. A wā le vai malae, ma le vai ti. E a whiwhio ai le ainga Samoa le oi, ma tapa au, ma le mamalu i le ala taua. A wā watu ua le malo, i le tofa i le vai malae, o asiata loli vaa tausili. Walangia fo i malae o le ma maota e fia, e a fio ai fualau ma le ai ngali. E a fio ai fe pulea i telefono ma le whaabaonga, matama o sua mangisa. E lala ta iai ftalainga i atu i salenga. A wawa tu ua le malo, i le fionga i a fualau loli vaa tausili. Walangia foi a vea o tua o fui fatu. E a fio ai le ainga pa ia le ainga sa le valasi. E a fio ai le to alii, le fionga ia to filau, na iwa iai a inga o le manitoa. E a fio ai tanga i leono, ma le ainga sa tanga i leono. E lala ta iai ftalainga ia le awanai, ma le nofo i tu ainga ia sa solo. Awa
ua tu malo le fionga i le to oli ya to filau loli va atosili ulangia fo i malai filongia e afifio ai inga e lua le ainga sa tukua ma le ainga sa mali e toa e lalata iai le mamalu i le fale tolu a wa usu le fono i le fetalainga ia le lofi loli va atausili wa masofa le to sa le mauta o le sa sulu iai le pelu o le toe o le ele talo fai ua mumutu vanu ma le ala o le la ua le sua le vai sa fai ma faola totonga i le vevela o asoleanga ua leva aia fo'i le la au tele sa o mapu iai lona paolo ua ngau le lao le va'a sa o folau ai o ngā sami loto ele tioa o na tangi lotu a paula isi ana tama o tu i samalalo ele tio fo'i o na tangi tala le tinao taputu tangi tele isi ana tama o fa'aturia upolu ele tio fo'i o na tangi tu'i le fafine e peru o la sela ono le matui o le oti e le taie ua sua ma ua sua o ma le ngalu ua fati ua le fati sina ai ua fati toto ina ua faia oe le tamapele sa tui matangiolo oi o lea fai mai paulo o lo woti o lo manuia lea a o lo wola wa ya ke riso lea folau ya oe le tamapele loli va tausili le langi e ui na watu ua le au vaa e le ai se kapetedi ai o lo soifua le atua e tapa saina le folaunga loli va tausili le tamapeleina ia manuia laumalanga le ave se mai lo na tino madiu i le whangaena o le tō wha le toa se fopau i sa fotu la whai i le aso tofi se fulu ma le lua o me i le itula e lua tolu se fulu o le afo le lua i le afiafi o moli atuai i lona ainga i pito aso i vai pua mo leo leonga o le po ona to sauninga o le awhaia lea i le aso whareile aso se fulu ma le tolu o me i le itulai iwa i le tai au i le malu lana e kalesia e pele i lona loto le kalesia metotisi vai pua ma moli atua i loa i lona oli sanga tu mau i lona maota i pito aso sainia le nei whasalalaunga e Reverend Tavae au vele Reverend Loli Tuaau Penerica Loli Enele Loli Potofou Loli Tui Savalalo Loli Filifilituna Loli Soloai Loli
ilo amu loli tu ese ta'ale fili loli tangaloa tofilau matalau tu loli tau mafai loli punefu loli salua loli simi loli filifili tuna le lua loli vaya taito loli va tausili le lua loli va imalai loli toloa loli nganga seusone savea upuia tupai tamilo tupai vaya tupai aviu tupai fungala au tupai ngau fa le to'o sale aula tupai poasa tupai farani tupai matoka tupai aleka tupai etewanti suenga poloye mautangata apineruloni letina loto fa'avauvau ia pekina loli va'atausili ma le fanau loto fa'anoanoa ma le aiga potopoto Fa'asalalaunga o le maliu o le potala o Samoa o le ele a le malia i vai o le maa e whaafua i ngalu e lo ai le vailuanga o le tai a wā o Samoa o le niutui o le waa e whaauwhinga tā o le sami loloto e le so ona whangota sa ngole ngole i ai se tautai. Tulau na ia. Tulau na ia le pa ia o ainga ma lātou tama. O tama ma o lātou ainga. Leo songa pule matumua. I tu au ma lātoua. Ainga i le tai ma le vaao whanoti. Tulauna le paia o taitai o e kālesia. Le paia i le au whainga ruenga tō fia le atua. O lo tala whauto i so se tafa o Samoa. E nono manu. Awa se manuia o sio tātou te noho. Tulau lama. Mangaloia so mātou leo. Mātou te whaasila sila atuai ma le loto wanuti momoia. Le tuua o le malo e lo mātou uso. Le tuangane, le tamā peleina, le susunga i le moe le oi, le tofa le suafa, i a loli vaa tausili. Le tuua o le malo, e lo mātou uso, le tuangane, le tamā peleina, le susunga i le moe le oi, le tofa le suafa,
ia loli va tausili ole sa fa sa o ilona maota I pito so I vai pua talofa ua toa I nei le timu ua ta ape papa ua ta fea le tau ofe ua ngā solo au ua le pa ia o le ainga Samoa leoi o le ina I launa o le susunga I le lala maota o le tama tautumua talofa ua tulolo le toto'o sautuvai ma le mamalu I le ala taua ua langia foi faletoi o le tupua o le whaautungatangi atumua a wā le vai malae ma le vai ti e a whiwhio ai le ainga Samoa leoi ma tapa au ma le mamalu I le ala taua a wā ua tuua le malo I le tōwha I le vai malae o asiata loli vaa tausili ua langia fo'i malai o le ma maota e fia e a fio ai fualau ma le ainga ali'i e a fio ai fe pulea'i tilafono ma le whaabaonga ma tama o su'a mangisa e lala ta iai ftalainga ya tu salenga wa tu ua le malo e le fionga ya fualau loli va tausili ulangia foi avea o tua o fui fatu e a fio ai le ainga pa ia le ainga sa le valasi e a fio ai le to oli'i le fionga ya to filau na iwa iai ainga o le manetoa e a fio ai tanga I leono ma le ainga sa tanga I leono e lala ta iai ftalainga ya le awanai ma le nofo I tu ainga ya sa sulu awa ua tu malo le fionga I le to oli'i ya to filau loli va tausili ulangia foi malai filongia e a fio ai ainga e lua le ainga sa tupua ma le ainga sa mali e toa e lala ta iai le mamalu I le fale tolu awa ua usu le fono I le fetalainga ia le lofi loli va tausili e ua masofa le tosa o le maota o le sa sulu iai le pelu o le toe o le ele talo fai ua mumutu vanu ma le ala o le la ua le sua le vai sa fai ma faola totonga I le vevela o asoleanga ua le va aia fo'i le la autele sa o mapu iai lona paolo ua ngau le lao le vaa sa o folau ai o ngā sami o loto Elei tioa o na tangi lotu a paula I si ana tama o tu I samalalo
E le tio fo yo na tangi tala tala le tinao taputu tangi tele. Isi ana tama o faturia upolu. E le tio fo yo na tangi tui le fafine e peru o la sela. Ono le matui tui o le oti. E le taie. Ua sua ma ua sua o. Ma le ngalu ua fati. Ua le fati sina. Ai ua fati toto. Ina ua fa ia oe le tamapele. Sa tui matangiolo. Oe o lea. Fai mai Paulo. Olo woti. Olo manuia lea. A olo wola. Waiake riso lea. Folau ia oe le tamapele. Loli va tausile le langi. E ui na watu ua le au vaa. E le ai se kapeteni. Ai olo soifua le atua. E tapa saina le folaunga. Loli va tausili le tamapeleina. Ia manuia laumalanga. Le ave se mai lo na tino madiu i le fanga ena. O le to fa le toa se fopau i sa fotu la fai. I le aso tofi se fulu ma le lua o me. I le tula e lua tolu se fulu. O le afo le lua i le Afiafi. O moli moli atuai i lona ainga i pito aso i vai pua. Mo leo leonga o le po. Ona to sauninga. O le awhaia lea i le aso whareile. Aso se fulu ma le tolu o me. I le tulai iwa i le tai au. I le malu lana e kalesia e pele ilo na loto. Le kalesia metotisi vai pua. Ma moli atua iloa ilo na oli sanga tu mau. Ilo na maota i pito aso. Sainia le nei whasalalaunga. E Reverend Tavae au vele. Reverend Loli Tuaau Penerica. Loli Enele. Loli Potofou. Loli Tui Savalalo. Loli Filifilituna. Loli Soloai. Loli Loamu. Loli Tu Ese. Ta'ale fili loli tangaloa. Tofilau matalau tu. Loli taumawhai. Loli punefu. Loli salua. Loli simi. Loli filifili tuna le lua. Loli vai a taito. Loli va a tausili le lua. Loli va a imalai. Loli toloa. Loli nganga seusone. Savea upuia. Tupai tamilo. Tupai vaya. Tupai aviu. Tupai fungala au. Tupai ngau fa le to'o sa le aula. Tupai poasa. Tupai farani. Tupai matoka. Tupai aleka. Tupai etewanti. Suenga poloye. Mautangata apineruloni.
Le tina lo to whaavau ia pekina loli vatausili ma le whanau lo to whanoa noa ma le ainga poto poto. Ia ole ua whaafonga lo tātou utero i le whasalalaunga ia ole tu malo le sunga suafa ia lori vatausili ia ole lau sole sunga ia lori tui savalalo lo whaifoi ma paanga le tātou televise i le tātou kalaba foi leo le waili le ato pona pona wha malo atuai ia wha maise le nganga o le tua a inga lo to wha vau tua ma le ro falo e la ngata foi la ile ainga le e fa pe foi a li so ainga lo afia lo ftia la vai la pong sani foi vai tau ya ni foi lo fa na tuino la to was foi foi so ya man vi tele ya was foi foi ya le fa tai la vai lo mo le ngale le tua io fa po sa so foi foi mo le pa fta ya to tato sponsors tau tua le msil tau tua le SOS le tautua le papas instant koko whaftai tele mo le langalangoina le Suluaulama i le Afiafi. Tā le fitu e mai moa i le tātou porkalama o le Samoa taulongolongo, afa le valu e mai moa mai whaafonga le tātou porkalama o le sale pule. E awa, taulunga le tātou porkalama le Afiafi. O le atu le ngā whaftai tele le malu su tātou tunu, ia o vea foi le tāwhore ke lope o lo e mai moa mai ai, ia mo le atu le ngā whaftai tele e le pa ia male malu su tātou atunu e ia manu te leina i se o whawhanga o toi o le nei Afiafi tātou toi whela i la so tai au ia ma le sunga whaiwhau ia sa mau i le tātou kalama o le Suluaulama a tātou toi whela i la whalewalu i le porkalama o le sale pule manu te leina lau whaasonga to whai soifua. Ska kasikir suka ngafa mule. Kivor kang. Vokala noa. I lalo tula funu o whainga whaatauvanga o whaatau inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma auranga lua fesfuruon. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o fo. Anti, se mele maskali siki ngafa mule. E te tau I whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei le siti e te tau o na whaatulanga inai. Le aso na whai ele whaatau. Au whainga o loa na whaatau. Au whainga o le tupe na tutongi. I ngō o le whale o loa na whai ele whaatau. E wake popole. Lea. Ia, kampua ngala ia makakau ka kono. Mangkua meka kole siki wai loa. Whai whalei. O nisi whamtalanga whaafsota e maile matanga ruenga o pisinisi ala manuia maneipa I le leina vilifua lua whaatasi loa lima po o le lua o whaatasi. For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like